wazenê ma verê to ra dest pê bikê, ti xwu tikî şinasnayîş bide temaşewanê ma. Caner Canerîk kam o, çi gure keno? Caner Canerîk kam o, no perso zor aslında ama kolay yere vajîne. Ez jû dewij ne. Yanî des serr o ke dewa xo de weşîya xo ramen, Dersim de Pirdo Sur der ne. Dewe de hete ra, yanî fîlmî virazen, belgesel virazen, hete ra sanik ken top, meselî ken top. Yanî serva kulturê hunerê Dersim ser guren. Ravere ta Îstanbul de gureyêne, gazete de, televîzyon de gureyêne. Ora tîpa amune Dersim, Dersim de karê xo devam kerd. Çike kulturê ma, zonê ma her roz beno vîn. Va ke çike destê bera ma ame, çiqa ke bese kerd, qeyd bikerime. Gegane fîlmî îşte, gegane qesey, gegane vengê qeyd. Nîya hen guren. Hete ra îşte kolî ame, kolî beme, hete ra dewe de weşîya xo hen rameme. Ma to ra çî persê, hem ser sînema xebitêne, hem ser belgesela xebitêne, hem nivîskarê kenê. Enê xebatê to senî wa yo motîvasyon ra vecî orte? Yanî senî wa yo motîvasyonê to bî, to xo da enê xebata, enê kara, enê gureya ser? Nika nîya vajîne, karo ke ez virazin naska de zor o. Poşta ma çin o, poşta ma de kes çin o. Ça virazeme nika na vajîne, yanî hunerê ma, kulturê ma, mileta ma, zona ma, îtîqatê ma her roz benê vîn. Nika kamilê ma her roz, yanî sono heqîya xo. Yanî Dersim hen nêmaneno. Eke nûnî ke însan dî, eke kamilîn de ke qesey kerd, o zaman se beno bivo, o zaman yanî kamera cena destê xo sona fetelîne. Yanî çike, yanî mesela kitabê dîna wanena, klasîkê vajîme ke klasîkê Rus estê, înu wanena. Ama nika kamilê ma hen qesey kenê ke, înun de hen meseley estê ke, yanî ma ke bese bikerime, uzun ci vecîme. Yanî klasîkê Rus bile lê de qijkek manenê, honde girs meseley estê. Eke nîya ke bî, însan ister istemez se beno bivo, eke tep teyna vo, onca gureyeno. No, yanî îyê Dersim aslında. Mesela no ca ke ameyme naske, gegane yê naske de xo rê saniko virazen, ken raşt. Ça nika, yanî weşîye hen rindek a ke, welat hen rindek a ke, ti yeter ki biwazê. O dano to. Eke hen bî ke, yanî ez zaf çîyê nêvirazen. Yanî yena vindena, hanî tirkî vanê doğru zamanda doğru yerde olmak. Eke hen bîya, peyder pey yeno. Yanî sanik yenê, mesele yenê, heqet yenê, îtîqat ser yenê, mîtolojî esto. Yanî zaf çî esto. Ha, vajîme ke amca najnî amê bî meymanê ma. Yanî şîne jû do qey nas nîken. Ama najnî Heq rajî bo ma guret zere, îşte çay viraşt, ma geç çay bese nêkerd bîsmî, hanî şîme kar gureyeme. Ama mi nas nêkerdêne ama onca guret zere, onca ma tey qesey kerd. Eke nîya bî, tebî ki gurena. Yanî milet ama kulturê xo ra, hunerê xo ra has keno. Eke çîyê ke ti viraşt, yanî honde zaf nîyo ama îyê ke welat der ê, îyê ke kulturê xo ra has kenê, î to ra wayîr vejînê xo ra. Vajîme ke najnî amca zaf rindek bî, yanî nika amey lewê ma de nişt ro. Yanî na dîna de başka kotî de vênena? Yanî ti vanê eno motîvasyon tikî zî çi yo? Yanî kê gere wayîrê çandê xo, kulturê xo vecê, kê gere wayîrê dîroka xo vecê. Ti vanê ême motîvasyonê mi zî en wa yew çî ra vecîya. Yanî wa vinî nêbo, ma wayîr vecî, ay ser o ma ci bixebitî. Baş o, yo xebata to esta, heqdê to de ma tikî malumat arê ke ma ownîyayê, yo xebata to esta, Kamîlê Dersimî, ti wazenê eno yo belgesel pêşkeş bikê bancê. Ez wana ti zaf ehemîyet zî denê ena belgeseli. Wazenê tikî Kamîlê Dersimî ser o ma biterexnê. Yanî çi yo, senî wa yo proje o, beklentî to çi yo, Yanî wazenê ay ser o tikê malumat bide ma. Nika Îstanbul ra ke amê, mi va ke yanî saete bîne poşta ma çinê bîye. Ma xo ra Kırmızı Köprü vanê, yanî tirkî Pirdo Sûr de weşîya xo ramitêne. Yanî arebe çin o şêrê ca, îşte îmkan çin o. Bese nêkerd şêrîne, dewe de gureyêne. Ora tîpa îşte arebe guret, arebe ke guret, yanî raa ma bî ra. O zaman şîne mi va ke yanî kokimin de qesey bikerîme, î çike ewro estê meşte çin ê. Yanî na raştî ya, hanî çika ke has bikerê, çika has mekerê heno. Eke jû ke şî, ey de tarîxê ma sono, kulturê ma sono, sanikê ma sono, kilama ma sono. Her mordem de, her mordemê kamil de çî esto. Mutlaka çî esto. To rê jû qese vana, o qese to rê 10 serr bes o.